Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok di. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakíyore Ramzan Córifor fura 30 ruzare mukammal bábe rakíbolla añára onora bekkúnore Allaye toufik ata gorí douk. Hono biyaram táile biyaramore Allaye cefa gorí douk, inshaAllah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade The Arakan Express News Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Uottí gaun zin hoóde headline maze likké de, Mog bagiye Maundor uttore Hígomping hoóde Hawar bilot ziyán tana cók accíl. Maundor uttore Hawar bilot tana cók yíanor dase Mog bagiye kobza gorí felaiyó. Kobza gorí baade yíanor maze bóle bumbari goijjé. Militari hókumote eçe dase bumbari goijjé. Nizottú lekédde, Mog bagiye ziyán Hawar bilor tana cókore dase kobza goijjé, yíanor bóle ziyólhána banaiyé eçe. Te Rohingyar fuain ókkol hono ziyólhána yíanor maze asé né? Ar Rohingya fuain ókkol e tana cók Mog bagiye ziyólhána banaiyé de, yíanor maze Rohingyar fuain asé bóliyore zana giyé, fúna giyé en hoór. Yían nizottú lekédde, tarík óilde Marcor 1 tarík, aijjar tarík. Maundor uttore Hígomping hoóde Hawar bilor ziyán tana cók accíl, age tana cók accíl deri. Yíanore Mog bagi ókkole, age tana cók accíl de yían giyáre fulic ókkolor ziyán te nizasong, kúki tana cók eri. Tana cók yíanore, Hawar bilor tana cók yíanore dase Mog bagi kobza gorí baade, goto giyé de Februarir 28 taríkor din óile goto hailla ódderi. Februarir mane 28 taríkor din raite 10 baze de tunor maze militari hókumote dase jet plane loiyore bumbari goijjé bóle yíanor maze. Yíanor maze tana cókor maze bumbari goijjé bóle militari hókumote sóiyi hóbor fa giyé, zana giyé en hoór. Yían nizottú lekédde, bumbari goijjé de bum hínor abas bóle Maundor ata hañsor fara foijjonto in fúna giyé abas. Etto ottor bum ókkol maijjé. Ar Bangladecor ekkul uddúa e bumor abas ókkol fa giyé bóliyore zana giyé en hoór. Emotto háwai hámela goijjé de, eçe hottó ottor bumbari goijjé sógoi. Maundor ata hañse, Maundor cóoror ata hañse fara asé de, eçe uddúa abas fúna giyé bumor. Bangladecor maze uddúa, Bangladecor ekkul uddúa abas uddúa fúna giyé, fúna giyé bóle zana giyé en hoór. Yar baade militari hókumotor dase ziyán age tana cók accíl, yíanor dase goto giyé de 2024 Me macor 2 taríkor din dase Mog bagi ókkole dase yíanore mukammal bábe kobza gorí felaiyé deriya. Goto giyé de Me macor 2 tarík, 2024 or din dase Mog bagiye tana cók yíanore kobza gorí felaiyé deriya. Te yíanor maze bumbari goijjé hoóde goto giyé de Februari 28 tarík óile goto hailla bumbari goijjé en hoódde. Te aró nizottú lekédde hondilla ziyán Hawar bilor dase tana cók accíl yíanor maze Mog bagi ókkole mukammal bábe kobza gorí baade bóle Mog bagiye eçe dase gáñthi banaiyé. Gáñthi banaibar fúañti fúañti dase eçe ziyólhána banaiyé. Te ziyólhána hínor maze Rohingyar fuain dase héçe dase bon gorí raikké de endilla asé en hoiyóre éçe elakar Rohingyaye hoiyé en hoór. Mog bagiye tana cók yíanore kobza gorí baade ziyólhána banaiyé, éçe Mog bagir gáñthi banaiyé, héçe dase Rohingyar fuain dase e ziyólhána hínor maze raké bóli zana giyé en hoiyóre, éçe elakar dase Rohingyaye hoiyé en hoór. Te yíanore ítara mani atte sei mani murad hóbor. Gom gorí tahakik gorí yían aró ítara hóbor lor, suñzan gorí saár yían. Eçe hono Rohingya fuain asé né, ziyólhána hínor maze asé Rohingyar fuain asé né, ar bumbari goijjé de dase Rohingyar fuain ókkol hono mara giyé né, en hoódde eriya. Yar baade tana cók yíanor maze dase bumbari goijjé de eçe Rohingyar fuain ókkol dase hono moijjé de eçe, eçe bumbari goijjé de eçe mani moijjé. Toi moijjé de eçe hono Rohingyar fuain hono asé né, en hoiyóre, Mounder uttore Rohingyar zin Rohingyar, Rohingya ókkol asé, ítara hoódde ín añáráttu hoódde hañçe honó Rohingyar fuain honó asé né buli añáráttu zana foribó, añáráttu zana onsa. Kiyólla Mog bagiye de asé Rohingyar dóriyóre, Rohingyar fuain ókkolore héçe ziyólhána maze bon goijjíl de asé, héçe honó moijjé de héçe honó Rohingyar fuain asé né yián hoódde. Tana cúkur maze bumbari goijjé de héçe hotá buzón né? Tóile yiánor maze hozon moijjé yián no hoó. Naranjana midiyattu hóboror maze leikké de, Tana cúkur maze Mog bagi kobza gorí baade goto hailla Februari 28 tarikor din zai militari hókumote bumbari goijjé de héçe 30 zon keidi mori giyé hoór. 30 zon manúic mori giyé goi. 30 zon Mog bagi né naki Rohingyar fuain yián honó kiliyar gorí no leké. Naranjana midiyattu riya 30 zon moijjé, 10 zon gáil óiye yián hoi leikké. Buzón né? Naranjana midiyattu ziyán hoiyé hozon, mani moijjé de adot hoiyé, héçe adot no hoó. Naranjana midiyattu leikké de, militari bumbari goijjé de Tana cúkur maze héçe de asé 30 zon moijjé, 10 zon gáil óiye yián hoiyé. Buzón né? Toi ín ki Rohingya naki Mog bagi yián héçe kiliyar no goré. Te héçe Rohingya ókkole hoódde hondilla Mog bagiye Tana cúkur yiánore kobza gorí baade yiánore ziyólhána banaiyé, Mog bagi ókkolore gáñthi banaiyé, héçe ziyólhána maze de asé Rohingyar fuain ókkolore de asé loizaiyóre bon goijjíl de asé. Ar moijjé de héçe honó Rohingyar fuain ókkol asé né, yián añáráttu zana onsa, yián añára sundor gorí sair, midiya walaye hoódde añára sundor gorí sair. Ar Rohingya ókkole hoódde, héçe Rohingyar fuain honó moijjé né, yián añáráttu zanon zorurot, en hoiyóre de asé leikké de riya. Toi hotá hoitám saidde mor bái ain. Militari hókumote de asé, uottú bumbari goijjé, beci dhoóñr dhoóñr bumbari goijjé, Tana cúkur maze. Toi yar age añára dekkí Mog bagi ókkole de asé, militari hawai hamla goijjé de yiánor baza diyóre, Rohingyar fuain ókkol zin Mog bagiye bon gorí raikké ziyólhána ókkol asé uá, hále ki héçe honó militari hókumote bumbari goijjé de no. Ó mouka híba loi, militari hókumote bumbari goré de mouka híba loi, óre tará bon gorí raikké de Rohingyar fuain ín maze de asé, tará nize zaiyóre bom fuçai de. Te elzam hár uore de, militari bumbari gorí mori giyé de. Deikkó onora yar age 50 hoto zon Rohingyar fuain bon gorí raikkíl de, Mog bagi ókkole de asé, bom fuçai mari félaiye. Elzam di de hár uore, militari bumbari goijjé en hoiyóre. Toi yá yó e mouka íba loiyóre Rohingyar fuain zin de asé Rohingya, Mog bagi ókkole bon gorí raikké, ínore de asé ítara nize baze mari félai, elzam hár uore dibo, militarir uore. Militari bumbari goijjé de mori giyé, óto yá hoór. Hottó hottó bom maijjé, Bangladecor maze de abas fúna giyé en hoór. Tóile beci dhoóñr dhoóñr bom maijjé, mouka íba loiyóre de asé, Rohingyare mari féla buli, taráttu rasta óiye uá. Mouka faiyé, Mog bagi ókkole zinore bon gorí raikké ínore. Ende de hána fina no di, dabai ocúd no gorí, ende de mori zargói. Onora fúnor hóbor aá foriz dóriya. Rohingya ókkol ziyólor maze bon gorí raikké de ín. Tar baade yó ziyáte asé de ínore de asé Mog bagiye bom fuçai mari félai, hoóde militari bumbari goijjé. En hoiyóre Rohingyare mari félai de, híndilla asé de prai yián. Beci ókkole beci zulum gorér Mog bagi ókkole, ziyán duniyai no zane. Buzó né? Toi héttu zulum háiyore de, edde Rohingya ókkol dui zon asé de, ítarattu hóbor foór onora. Hondilla gorí zulum gorér de. Mor ekkán fura Rohingya koumore aros óibo de, hás gorí Rohingyar activist ókkole aros óibo de, bazi ókkol. Onora Mog bagi ókkolore eri no diyo. Mog bagiye dusara motto Rohingyare genocide gorér de yián ebbe clear. Onora duniyare hátot loi, duniyar community re hátot loi, Mog bagi Tuimia Nainge de asé, Rohingyare hondilla gorí zulum gorér de, genocide gorér de, inor atto atto sobut ókkol onora dola goríyore, Mog bagi ókkolla, Tuimia Naingolla, Kainzukalla, endilla Mog bagi ókkolla bulire onora ICC maze, ICJ maze, United Nation maze case goró. Ino Rohingyar genocide or asami. Ítara dusara motto genocide gorér de, endilla gorí tara genocide gorér de, duniyai hóbor no fán. Elzam man tara mariyóre dedde hár uore, military uore, hondilla mouka óiye só Rohingyare mari félla. Toi ín tara hók hotá no hoór duniyare. Tara hatta Rohingyare de no hoór. Ín hóbor fa zadde hattú sóiyi hóbor, zulum háiyore zin Rohingya ókkol dui ekzon foran basé de, ibá zítarattú hóbor fa zadde. Mog bagi ókkole beci ókkole beci zulum gorér. Hás gorí Bútirong hári maze Naikkandon, Thaimicong óite loiyóre Bútirong óite hodún fara furai di félaiye, hodún manúic mari félaiye Rohingya ókkolore Mog bagiye. Onora listi faiyo malla, listi uçí aiccé nam óite, boc óite, bafor nam óite, nizor nam óite, uçí aiccé de onora fúnor. Ar listi sára hodún mari félaiye Mog bagi ókkole, honó udur, honó ekkán hóbor uddá nai. Etolla hoóidde, añára Rohingyar zin activity ókkol gorór bazi ókkol, Mog bagi inore genocide or mamlar case ot asami banai do. Tuimia Nainge duniyai no zane fán, Rohingya ókkolore genocide gorér bazi ókkol. Ín de asé duniyare zanai do, yar agottú Fortify Rights ottú hoiyé de asé, Mog bagiye Rohingyare genocide gorér de, mani luimir uttá pegor de, inor de asé añára sobut ókkol dola gorir. Yar baade IIMM or torfóttu añára Mog bagire de asé hári nozor raikki, ítara de asé ki gorér na añára, mani sobut ókkol dola gorír, en hoiyé de asé. Tóile onora sobut ókkol loiyóre sóiyi sóiyi hóbor ókkol, gobáca ókkol loi, onora Min Aung Hlaing olla zendilla kes goijjó de genocide or, Tumen Naing olla de Kainzuka zin Mog bagir tei deng hon ókkol asé, inolla buli onora ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, Argentina court óite, inolla kes goró. In sobut ókkol fa zar, beci mozbut sobut ókkol fa zar, Mog bagi zulum gorédde, Mog bagiye dusara muttor Rohingyare genocide gorédde, yián sobut ókkol fa zar. Onora kucíc gorí, inore inquiry gorí sai. Onora sunzen gorí sai baade, onora Mog bagir hélaf, onora doñr doñr duniyar criminal court or maze kes goró bazi ókkol. Taki Rohingya insaf fa fan. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.